Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Makila ya balongi, Tata Simon Nzambe pambola biso. Boleki bamvwidi, makila ya balongi, Tata Simon Nzambe pambola biso. Boleki bamvwidi, makila ya balongi, Tata Simon Nzambe pambola biso. Boleki bamvwidi, makila ya balongi. Bulldozer. Bulldozer. Hein? Bulldozer oyo, bulldozer oyo, bulldozer oyo, tosombi yango. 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 Kayuki makolo mbembe, kayuki, iya. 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 Iya, kayuki makolo mpembe, kayuki. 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 Kayuki makolo mpembe, kayuki. Iya, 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 kayuki makolo mpembe, kayuki. Kayuki makolo mpembe, kayuki. Iya, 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 kayuki makolo mpembe, kayuki. Kimbangu, Kimbangu. Obambola biso. Kimbangu, Kimbangu. Obambola biso. Kimbangu, Kimbangu. Tata, opambola biso. International, Papa Simon Kimbangu ici à Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Maman Marie, applaudissez, je ne sais pas ce que vous pouvez dire en ce moment présent à tous ceux qui nous écoutent à partir de Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Koreki oye! Koreki oye! Koreki oye! Ba jeunes oye! Ba jeunes oye! Ba jeunes oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, touti komona kobima ya Tata Nzambe penepene ya bana na ye. Se meto. E Tata Mwanda Velela, bonso tutoma dio vovilanga, vo ka kayiza mu Nkangala kaka ko. Ye luyalu lwandi lwa zulu lwakulumuka ye yandi. Twena kintwadi ye se dieto, Tata Mfumu a Mbanza, Tata Nlwengisi, Tata Nsongi a Nzila. Sinzidi di twasisula mu Yelusalemi, tuka muna 1921 kasiswa na Yelusalemi. Kayoyele ko, ye ka kanonkene mpe nitu ko. Yandi wasiswa bonso nkengidi mu kengila Yelusalemi, tungisa dio ye viengisa dio. Tulombele kwa se dieto, tata Mfumu a Mbanza. Tutelamane beto bana twakuvana kiambote. Mpasi. Bika twakubikeno moko, twavana se dieto kiambote, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Se dieto, lendele ko kuvwanda. Mu zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela, twena kintwadi ye Tata Nzambi. Kadi landila ndwenga zeto za nkanda, buna tuzeyi vo Nzambi kamonikanga ko. Nzambi kalendi kala muntu ko. E sungula, Nzambi kalendi kala mu kanda dia bandombe dia vwezuka ko. Ngatu vo yembe, kansi kadiena buna ko. Beto tu bankwa nsambu. E kuma nsilulu za Mfumu eto Yesu Kristo, vo kwenda kakwenda, kenda kutulombela nsadisi. I mpeve ya nlongo ya kedika, ilemba ni nza tambula. Zizi lunganana mu beto, ku Bakongo Bangu, ku mongo wa Mbanza Mbola, Nkamba, Kimbangu, tuka muna le 12 septembre 1887, wena yeto kintwadi mu kati kwa Yelusalemi, ye yandi utukutikisi va fulu kiki. Nzambi ya ntekila kayena ko, e Nzambi ina landa ku nima andi mpe kayena ko. Yandi wa ntete, yandi mpe wa nsuka. E luvuvamu lu tweti tomba mu mansanga, ku nsi a ntangu, yandi ukutuvana lo ka wankaka ko. Tulombele kwa se dieto watutelamana, beto bana twakuvana kiambote. Faki.